Hi guys, welcome back my YouTube channel. So guys, labangso channel nangtum subscribe kelang pote Klar Tokbi YouTube channel lo subscribe non. To, tangte pini video abang itum chethan amang don atum. Lasi penang MP election mate komat aphan si nangtum kejoin kehang ma. Laso alam aputhak le chitum chethan dam nang. To don atum dei ho. To nangte video le start nang. Nalo don atum, lasi penang election abang nangtum koso team si join ma, labang nangtum arideng si dolo don atum. Lalo, lasi BJP tong join ma, nangtum option don atum. Lalo, Congress ma join lake nangtum lo, nangtum arideng si dolo don atum. Lalo, lasi ilitum Karbi Anglong, ilitum aphan nangchinghon duk, itum Karbi Anglong chinghon duk pote itum party mate kethek sel amonit aphan le itum jokdun nang, lapen ke ilitum Karbi akhei bojai thek abangpi abangphu aphan le itum sitame itum un-an ke itum pahai aphan le bor-idun nang don atum. Lalo, lasi neli ahin abang ke nangtum koso team si join, kejoin kehang ma, lake nangtum arideng si dolo. Lasi don atum, nangtum matha pameka non, lapen neke matha apor avelo don atum. Lalo, lasi penap lo election ke, lasi nangtum ko-an ma nangtum pini angbong, nongveng angbong matha pameka re itum, kadokave ta arideng vote abang pidun nang don atum. Lalo, lasi nangtum koso team si ning kehang ma, lake nangtum arideng si dolo don atum, lasi itum matha pameka pen la itum kadokave ta vote abang pidun nang lalo. Lasi no don atum. Lalo, lasi ilitum tangka ajoine pen mate pharo isi ajoine pen mate pharo hini ajoine pen ilitum vote ajoine ke itum kroidun don atum. Lake bang chijor ateng lo. Lalo, lasi nangtum hedi pharo pho ajoine pen ilitum vote abang ke chijor nangne don atum. Kadokave ta lalo, neli ahin pen abang ke. Lasi nangtum un-an ke hedi matha pameka le itum vote abang pidun nang, lalo tangka ajoine ke itum kroi nangne, lapen tangka ke lake dobom angbom don atum. Lalo, lasi tangka ke non ma nangpidet sitame non ma chochodetji don atum. Lalo, lasi mo ik mane lahai tangka ke avelo. Lalo, te itum hemprek kar-i ning hang pulote itum non kevangji isi election chinipo don atum, lasi kadokave ta. Lalo, lasi kematha apor don atum lake. Lasi nangtum arideng si dolo, lapen arideng ta dolo, lasi koso team si ning kehang ma lake choice nangtum si ning hanglo don atum. Lalo, lasi nangtum ta matha pameka non, lapen matha apor ta avelo don atum, lasi pini nongveng angbong matha non, lasi penap pen abang ke itum arideng berdam nangpo don atum. Lalo, lasi nangtum un-an ke hedi matha pameka le vote abang pidun don atum. Lalo, lasi ne abang pudam abang ke lalo, nangtum BJP jongoi, Congress jongoi, RPH jongoi, mate nelitum aphan, Karbi akhei nangphan nangpangthur mate lamjar, sarpo mate itum aphan lam nangkebojai ke itum kachinghon nai. APHLC asong atum henlo don atum, itum aphan lamjai nangkebojai, nangkethan sitame lapen nangbuji sitame lapen non namai Karbi sitame pu-an kechingthur dun lapen duli lo, non Karbi ta reset lo don atum. Lalo, lasi antusi ilitum sitame lasonsi bor-idun nangpo, lasi thekser atum aphansi ilitum ta vote pidun nangpo don atum. Lalo, lasi non election lo, lasi pini nongveng angbong atum matha non, lapen ne tangka ajoine nangkebai atum asap ta mathadun nangne don atum. Lalo, lasi tangka ajoine abang ilitum asap ta ilitum ke vote abang chijor nangne. Lasi kaiketa tangka abang ke varchor nangpo abang le, suri phongo pi sitame, suri hini pi sitame, suri isi sitame, mane pharo phongo pi sitame lahai abang ke nangtum dengdun ri don atum. Lalo, dengdun sitame nangtum, dengdun tame nangtum lahai ke nangtum chini don atum, lake nangtum sun dolo. Lalo, lasi kadokave ta ilitum nongveng angbong matha nang, lapen ne penap ke itum vote pidun nang, lasi kadokave ta neli pen la-ansi kardom lo, lapen ke itum methang me kadokave ta don atum, lapen ke ajo keme kardom lo, lapen nangtum tame matha pameka re penap vote jokdun non don atum. Dei ho dei, bye bye, tata.